Abang ngomong ade. Iya bang. Sekarang porsinya buat pantun nih bang. Ya. Siap. Bawa paku ke Gunung Kawi. Iya bang. Paku jadi disusun dalam laci terus dipikul. Terus? Jangan ngaku orang Betawi. Iya Kalau bang. nggak bisa berpantun mengaji sama main pukul bang. Benar bang. Jadi kalau pesan dari abang saya nih bang Le. Ya. Beli dodol di pasar Kawi, dodol sebiji harganya gotun. Belum ada jadi orang Betawi cuma bisa silat sama ngaji, tapi kagak bisa main pantun. Cakep bang. Take control. Tepi sebagai Bangsa Kawi. Jadi jawara selebar kampung. Ya. Saya Muhammad Yaki dari Pilar Betawi. Iya. Mana Pilar Betawi? Oh, Pilar Betawi. Alhamdulillah hari ini saya senang banget nih. Ya. Orang Betawi semua berkumpul. Kumpul. Ya, berbagai macam komunitas kita kumpul. Iya. Jalan ngebut naik sepeda. Cakep. Sepeda ini warna jingga. Cakep. Meski atribut kita berbeda. Ya. Silaturahmi kudu dijaga. Betul. Bang Mat Amin. Ya. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Bang Yaki. Ya bang. Pohon kelapa, pohon pepaya. Ya, cakep. Tumbuh rindang disengket-sengket. Cakep. Ada-ada abang manggil-manggil saya lagi makan, sampai terkaget-kaget. Bang, kita orang Betawi kudu nunjukin adab kita bang. Iya. Apalagi kita masuk kampung orang bang. Benar bang. Pohon terang besi, pohon pepaya. Pohonnya tinggi dimakan kuda. Kita permisi di rawa buaya. Apalagi masih banyak janda bang. Aduh bang. Jangan ngomongin janda bang, di bawah ada bini saya bang. Bisa berani urusannya bang. Iya. Oh mak, kata-katain mak. Bang kali ada yang belum kenal sama abang, kenalin bang. Bang, rasa-rasanya kayaknya saya nggak perlu kenalin diri lagi nih bang. Gitu bang. Iya. Iya. Atas. Karena bang, Ya. kain angkin, kain kebaya, Ya. warnanya putih dibikin popok. Ya. Saya yakin, saya percaya orang di sini udah ngerti kalau saya datang seantero Depok. Bang, dia ngaku ganteng seantero Depok bang. Beli paku dan terus dikepok. Taruh di gudang langsung dikepok. Dia ngaku ganteng seantero Depok, ladang aja orang kepok. Abang sembarangan aja. Bang, bapak kata-kata ini bilang komen bang yang keenam bang. Ini dari tadi aneh dengerin bang, kedebrang kedebreng kedebrang kedebreng ada Iya. silat ada acara apa bang? Ini milat komben bang, nandak silat udah bang. Oh. Bang ngomong ade. Iya bang. Sekarang porsinya buat pantun nih bang. Ya. Siap. Bawa paku ke Gunung Kawi. Iya bang. Paku jadi disusun dalam laci terus dipikul. Terus? Jangan ngaku orang Betawi. Iya. Kalau kita bisa berpantun mengaji sama main pukul bang. Benar bang. Jadi kalau pesan dari abang saya nih bang Le. Ya. Beli dodol di pasar Kawi, dodol sebiji harganya gotun. Belum ada jadi orang Betawi cuma bisa silat sama ngaji, tapi kagak bisa main pantun. Cakep bang. Cakep bang. Jadi bang, Ya. ini hari acara milad kombet ya bang. Tolong ucapin bang buat kombet Iya. bang. Buat semua pengurus, ketum dan semua jajaran kombet, saya pribadi ngucapin main silat di Gunung Kawi baru sejurus badan pada ngilu. Yang milad buat komunitas Betawi, maju terus, jaya selalu. Makan salad sambil senam. Ya bang, Makannya nggak beres, mulutnya pagi. Iya. Selamat milad buat kombet yang keenam. Semoga makin sukses dan maju lagi. Amin. Bang, Ya. kalau kita bicara soal Betawi bang, Ya. itu nggak lepas dari namanya budaya bang. Cakep. Budaya Betawi itu banyak bang, ada kuliner, Ya. ada silat, Ya. ada pantun. Ya. Tapi yang paling penting bang, daun sawi, daun pepaya bang, Ya. dibikin salad buat keluar bang. Ya. Betawi bukan cuma budaya bang, tapi adat juga mesti dijaga bang. Benar bang. Ya. Buaya kurus tangkap ditaliin. Cakep. Ditangkap di angke waktu pagi. Iya bang. Seni budaya kudu dilestarikan. Iya, Bang. Kalau bukan kita siapa lagi? Bener bang. Jadi ada buaya mencari makan bang, ngelihat rusa langsung diserang. Kalau budaya nggak kita lestarikan, besok atau lusa pasti hilang diambil orang. Bener bang. Bener nggak bang? Ya. Sesuai dengan motonya nih bang. Nih, Iya. Ini milad kombet yang keenam. Ya. Oh. Semangat Apa itu, Bang? budaya. Ya kan? Semangat budaya. Ya kan? Yang berkarya, yang muda yang berkarya bang. Ini saya banget ini temanya. Iya, kita kan masih muda, Bang. Kita sama-sama cinta budaya. Benar, Bang. Muda, ya. Ya. Ayo. Ya. Benar nggak, Bang Bo? Jadi makan sate, minumnya es kopior, makannya pagi di atas bukit. Biar kata saya masih junior, tapi kagak grogi. Berdua di atas panggung, ame Bang Yapi yang tuaan dikit. Ente bisa aja, Bang. Bang, air seteko rebus yang mateng, Bang. Ya. Bodoh menang ada setan, Bang. Ah. Udah resiko kita orang ganteng, Bang. Benar, Bang. Di Ragunan jadi kebukan, Bang. Kayak semalam, Bang. Iya. Semalam abang bayangin, Bang. Ya. Jam 2 malam. Begitu saya habis sholat nih, Bang. Ya. Handphone berbunyi, Bang. Iya. Miring, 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 miring. Saya loncat, Bang. Ya. Lihat. Ada WA masuk, Bang. Begitu. Dari panitia, Ya. dari Pok Adel. Iya. Pok Adel nelpon kan saya video call. Gitu. Assalamualaikum Bang Mat Amin. Waalaikumsalam kok. Bang, besok acara Mirat Komet yang menang nih, Bang. Abang jangan sampai nggak hadir ya, Bang ya. Insya Allah kok. Bang, satu lagi nih saya mau ngomong sama abang. Ngomong apa kok? Begini, Bang. Nasi belum mateng namanya Aron. Dibungkus koran dibikin kue lofis. Abang ganteng kayak bintang sinetron sama Aldebaran, beda-beda tipis. Buset, Bang. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.